Қазақстан номеріне қою, или болмаса солай жүру екі талаппен ғана жиналған адамдарымыз ба? Сол нәрседе до конца тұрайық, болды. Ол не керек ол менттерге асылып, ренжімеңдер менттерге. Шыны менттер дегенге асылып керек емес. Ортамыздан екі үш адам шығады, асылады бермеңдер. Екі адам, үш адам деп бар ғой, бәріміз кетеміз жігіттер. Я хорпан, да, я хорпан.